Lub neej txom txom nyem es kuv thiaj ua ib siab mus deev Hmoob Meskas. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo siab kuv tau txais zaj neej neeg ntawm no los ntawm ib tug niam tsev. Kuv los muab tus niam tsev ntawm no nws lub me neej coj los tham rau peb sawv daws tau mloog. Es tag nrho nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg ho ua lub siab ntev nrog kuv koom zaj neej neeg ntawm no thaum pib kom mus txog thaum xaus seb ho zoo li cas. Tus niam tsev no nws kuj hais tias, thaum ntawd kuv tseem nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Peb yeej yog ib tsev neeg yeej khwv muaj nyiaj muaj txiaj, yeej nyob xwm teb xwm chaw thiab. Tab sis nyob li ntawm kuv tus txiv no, kuv tus txiv no mas lawv yog ib tsev neeg txom txom nyem kawg nkaus. Nyob li ntawm txiv yawg ces nws ho haus yeeb tas zog. Thaum no kuv tus txiv peb kuj nyob koom zej koom zos thiab tsis xav hais tias kuv yuav nyiam nws. Ces thaum no kuv muaj hnub nyoog li 13 xyoos ntawd ces peb txawm tsis kawm ntawv rau hauv zos lawm. Peb txawm tuaj mus xauj tsev nyob tuaj mus kawm ntawv lawm ces kuv tus txiv lawv kuj tuaj mus xauj tsev nyob kawm ntawv thiab ces peb txawm nyob ua ke. Los mus tau ib lub xyoos tom qab kuv muaj 14 xyoos ces kuv tus txiv wb cia li sib sib nyiam tas zog. Thaum wb sib sib nyiam wb sib sib swm ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej hais tias tsis pub wb sib yuav vim rau qhov lawv txom txom nyem tas zog yeej paub hais tias tsam kuv mus ua tsis tau lawv tus nyab. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej ua zaj ua ntxeev hais kuv kom kuv txhob yuav kuv tus txiv no. Txawm nkawd hais npaum li twg los kuv yeej tsis mloog nkawd hais li, kuv tsuas mloog kuv tus hluas nraug no tib leeg hais nkaus nkaus xwb. Ces tom qab thaum kuv twb muaj 15 xyoos ntawd ces kuv tus hluas nraug wb ua nkauj ua nraug zoo zoo, ces wb txawm sib yuav, kuv tus txiv wb txawm sib yuav. Ces thaum no wb sib yuav los txog ces txom txom nyem tas zog. Niam pog thiab txiv yawg lawv ces yeej txom txom nyem heev, twb tsis muaj nyiaj tuaj ua tshoob li. Ces thaum no tseem mus txais kwv txais tij tuaj mus ua tshoob, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd lawv kuj phij cuam nyiaj me ntsis me ntsis rau kuv thiab, ces thaum los txog mam li muab cov nyiaj ntawd coj mus them tej kwv tej tij uas niam thiab txiv nkawd txais tuaj mus ua kuv tshoob ntawd. Ces peb los nyob ua ke tau ob lub xyoos los txom txom nyem tas zog. Peb ces twb tsis muaj mov noj dhau xyoo. Peb ces ua teb ntau ntau los peb tsev neeg coob coob khwv tsis tau nyiaj li. Ces txawm ua ntau npaum cas los nplej nyuam qhuav pib siav xwb ces twb pib muaj nplej muag lawm. Yuav txog ib lub nyas kawm ntawv lawv yeej muaj nplej daus muag ib nrab. Yuav txog ib cim 30 lawv yeej muaj nplej muag ib nrab. Yuav txog ib lub npus lawv yeej muaj nplej muag, ces ua li no ces peb yeej tsis tau mov noj li. Peb txom txom nyem heev, txawm peb ua teb ntau npaum cas los yuav luag txog nplej siav xwb ces peb twb tsis muaj mov noj lawm. Thaum no kuv yeej nco tau hais tias kuv tus txiv wb ces yeej khwv kawg nkaus. Wb yog tus tub thiab tus nyab hlob nyob rau hauv peb tsev neeg no thiab. Kuv tus txiv wb mas thaum no mas peb yeej ua cov mov kwv thiab cov mov qos noj heev kawg nkaus. Thaum yus saib zoj hais tias mov yuav tag lawm ces yus yeej mus khawb qos coj los mus ua xyaw cov mov nplej es cov txhuv ntawd. Ces yus yeej ua mov ces yeej ua nyuaj nyuaj kawg nkaus, yeej khwv khwv kawg nkaus. Ces thaum no wb sib yuav tau peb lub xyoos ces peb txom txom nyem tas zog ces wb tus kwv cia li yuav poj niam lawm thiab. Ces wb thiaj hais rau niam pog thiab txiv yawg lawv hais tias txom nyem dhau lawm ces cia wb tawm tsev es peb nyias nyob nyias. Kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej ib txwm hais rau kuv hais tias txom txom nyem tas zog li es kom tuaj nrog lawv nyob es caum lawv xyaum khwv nyiaj. Tab sis mas kuv tus txiv nws kuj tsis kam vim rau qhov hais tias ib txwm kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis nyiam kuv tus txiv ces nws kuj ntshai ntshai tuaj tsam ces nim no kuv niam thiab kuv txiv lawv ho muab kuv txwv es tsis pub wb sib yuav, ces nws yeej tsis kam tuaj li. Thaum no kuv tus txiv tawm tsev tag ces wb mus nyob wb, ces thaum no wb twb muaj ib tug me nyuam. Wb twb muaj ib tug me nyuam los wb txom txom nyem heev, yeej tsis muaj noj muaj haus li. Niam pog thiab txiv yawg lawv los lawv txom txom nyem kawg nkaus li. Ces lawv yeej tos ntsoov seb kuv tus txiv wb khwv tau dab tsi thiab yog muaj me ntsis me ntsis. Ces lawv yeej tos ntsoov wb xwb thiab. Ces thaum no wb twb tawm tsev lawm los wb yeej tseem zoo nkaus li tseem nrog lawv nyob xwb. Wb mus ua dag ua zog khwv tau nyiaj me ntsis me ntsis los txog los cov laus txom txom nyem ces lawv nkag khuav tuaj txog ces lawv tuaj txais los me me xwb ces yus twb tsis zoo txais rau lawv thiab. Ces yus muab pub rau lawv xwb. Thaum wb tus kwv yuav poj niam no ces kuv niam thiab kuv txiv lawv niam pog thiab txiv yawg lawv no, lawv txom txom nyem ces twb tsis muaj nyiaj mus ua tshoob li, ces txawm txais kwv txais tij ces kom kuv tus txiv wb pab niam pog thiab txiv yawg nkawd khwv them xwb. Ces thaum no kuv tus txiv nws yeej hlub hlub kuv kawg nkaus, tab sis cas kuv muab piv rau kuv tej phooj ywg es lawv mloog niam thiab mloog txiv hais, es lawv mus yuav tus kom lub neej tsis txhob txom txom nyem, es txawm lawv yuav sib yuav tom qab kuv los ua zoo li lawv lub neej ib sij nce ib theem lawm tiag tiag. Thaum no yus mus ntsib yus tej phooj ywg es lawv tseem zoo li tus hluas nkauj xwb, ho yus ces yus twb zoo ib yam yus nyiam lawm. Ua rau kuv chim chim siab kawg nkaus. Txij thaum no los ces kuv lub siab cia li pib fav lawm zuj zus. Ua rau kuv tsis xav nrog kuv tus txiv khwv lub neej, kuv tsis xav nrog kuv tus txiv mus ua liaj mus ua teb. Kuv tej phooj ywg lawv sib yuav tom qab los lawv yuav tau tsheb caij, lawv muaj vaj tse zoo nrog luag nyob, ho nyob li ntawm kuv ces twb muaj ib ob meem xeeb tub lawm los ib ob tug me nyuam lawm los tseem khwv khwv tas zog. Twb tsis tau zoo nrog luag tej noj ib pluag, twb tsis tau zoo nrog luag tej pw ib hmos kom zoo siab li thiab. Ces thaum no lub xyoo ntawd ces cov poj niam Hmoob nyob rau peb zos lawv tham tham Hmoob Amelikas tas zog. Ces kuv thiaj teb kuv tus txiv hais tias wb los wb txom txom nyem tas zog, khwv li cas los yeej tsis yog nyiaj li, txawm muab de nplooj hmab nplooj ntoo los ua nyiaj los yeej tsis yog nyiaj. Es tsis pom qab yuav mus rau siav rau pa rau qhov twg es yog nws kam ces kuv thaij kuv ib daim duab coj mus tso seb puas muaj neeg hu los rau kuv. Ces thaum no kuv tus txiv thiaj hais rau kuv hais tias ib tsam kuv dag nws, tsam ib ntsis muab kuv li duab coj mus tso es lawv hu los yog lawv nyiam kuv ces kuv yuav muab kuv tus txiv tso pov tseg es yuav tsis hlub lawv pab txiv tub lawm. Tab sis kuv yeej hais rau nws hais tias kuv yeej hlub nws xwb. Kuv ua li ntawd los twb yog ua rau wb lub neej xwb, ces kuv yeej tsis ua lub siab phem rau nws li. Ces kuv ntxias ntxias nws li no, ces nws kuj hais tias ua li ntawd los ua li ntawd. Ces thaum no kuv thiaj tuaj mus thaij duab muab hais lo lus tag nrho hais tias kuv kuj tsis yog ib tug neeg phem phem nkauj npaum li cas thiab. Yog hais tias yus muaj zoo ris tsho hnav es yus ua khwv ntxiag, yus ua hnav kom du dais li teb li chaw, ces yus yeej zoo nkauj ib yam li tej hluas nkauj thiab. Ces thaum no kuv twb tuaj mus thaij duab, ces kuv tuaj txog ces lawv mam li thaij tau kuv ib daim duab tso rau hauv, twb tau li ntshe ib as thiv ntawd. Yeej muaj neeg hu los thiab, tab sis lawv tsuas yog hu los nrog yus tham ib ob zaug ces lawv tsum lawm xwb. Ces twb tau ib as thiv tom qab ntawd ces txawm ntsib kuv tus hluas nraug Hmoob Amelikas no. Nws txawm hu los nrog kuv tham ces wb txawm tham zoo zoo tas zog. Nws hais rau kuv hais tias nws pom kuv es nws nyiam nyiam kuv tas zog, tsis paub hais tias kuv yog lawv li poj niam los yog kuv yog leej twg, los yog hais tias kuv nyiag lawv li duab coj los tso ua cas yuav zoo nkauj tag npaum. Thaum no kuv yeej hais rau nws hais tias kuv yeej tsis tau muaj txiv, kuv tseem yog ib tug hluas nkauj xwb. Yeej yog kuv tiag tiag, yog nws tsis ntseeg ces kom hais kwv hais tij tuaj xyuas. Kuv yeej hais khov kawg nkaus rau nws, ces thaum no nws thiaj li muaj siab rau kuv. Wb txawm pib wb txoj kev nkauj kev nraug, ces nws kuj xa nyiaj los pab kuv. Nws kuj xa nyiaj los pab kuv thiab nws yog ib tug txiv neej uas nws twb muaj hnub nyoog lawm, ces nws txawj txawj hlub poj niam thiab nws hais lus zoo zoo tas zog, thiab nws siab ntev ntev ces wb yeej tsis muaj lus sib ceg li. Wb yeej hais lus zoo zoo hauv xov tooj xwb, nyob li ntawm nws los nws yeej ib tug neeg hais lus zoo zoo nkag nkag siab kuv thiab. Ces wb sib tham li no los mus tau li ntawm 5 lub hlis ntawd, ces nws yeej xa nyiaj los pab kuv, ces thaum no kuv yeej muaj siab rau nws kawg nkaus. Ces kuv tus txiv hais rau kuv hais tias tsis pub kuv yuav, tsuas yog tham ua si xwb. Kuv yeej hais rau nws hais tias kuv tham ua si xwb es kuv yeej tsis yuav. Kuv yeej paub hais tias muaj nws thiab kuv ob tug me nyuam ces kuv yeej hlub hlub, es kuv yeej tsis muaj nplooj siab yuav khuv ua phem rau nws. Kuv lam hais li no rau kuv tus txiv xwb, tab sis nyob li ntawm kuv tus hluas nraug Hmoob Meskas, ces kuv yeej hais tias yog nws los txog hnub twg yog nws nyiam kuv ces kuv yuav tsum yuav nws xwb. Ces thaum no kuv tus txiv wb sib tham, ces kuv tus txiv kuj chim chim rau kuv hais tias ces kuv tham cov hluas nraug lwm leej lwm tus, mas kuv yeej tham zoo zoo kawg nkaus, tab sis yeej tsis npaum kuv tus hluas nraug Hmoob Meskas no. Ntuj teb tag hmo, kuv tus txiv tseem tsa kuv los nrog kuv tus txiv tham, wb tham ntuj teb tag hmo. Tab sis nws kuj tsis txawj khwv li thiab, tsuas yog hais tias mus ua liaj ua teb xwb. Ces txawm wb ua liaj ua teb los wb tsuas tau qhov mov noj xwb. Ces thaum lub sij hawm kuv tham hluas nraug Hmoob Meskas los mus tau li ntawm plaub tsib lub hlis ntawd, zoo nkaus kuv tus txiv wb lub neej los kuj txawv hlo lawm thiab. Ho nyob li ntawm niam pog thiab txiv yawg lawv los lawv txom txom nyem kawg nkaus. Ces kuv tus txiv wb tau tsawg txhiab tsawg kis los lawv yeej tuaj qee zias nrog nrog wb siv xwb thiab. Ces lawv kuj tsis hais li cas rau kuv, lawv tsuas hais tias kom kuv txhob hloov siab xwb. Ces thaum no kuv yeej muaj muaj siab rau kuv tus hluas nraug Hmoob Meskas no. Kuv yeej hais rau nws hais tias yog muaj ib hnub twg nws los txog ces kuv yeej tsum yuav nws xwb. Ces wb sib tham thaum ntawd ces tab tom yuav los txog rau lub npus ncig ywg dej, ces nws twb hais rau kuv hais tias nws yuav los ntsib kuv, tab sis kuv hais rau nws hais tias kom nws txhob maj maj los, kom nws kav tsij rau rau siab khwv nyiaj es kom txog 30 mam li los, rau qhov hais tias txog 30 mas nws thiaj li lom zem no. Ces kuv tus hluas nraug Hmoob Meskas no nws kuj hais tias ua li ntawd los tau, rau qhov hais tias yog Nplog lub npus ntxwb ces lawv yuav ua li ntawm peb hnub plaub hnub ntawd xwb ces lawv twb tsum lawm. Tab sis yog peb Hmoob lub 30 no ces lawv ua txog 10 tawm hnub kev lom zem tiam, ces txog 30 los nws mam los los tau. Ces thaum no nws yeej pab kuv los mus ua ntu zus, nws yeej hlub hlub kuv kawg nkaus. Tab sis kuv yeej tsis paub tsis pub nws paub hais tias kuv muaj txiv li, kuv yeej npog tuag nthi. Ho nyob li ntawm kuv tus txiv los nws yeej chim chim rau kuv, nws yeej hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob tham zoo zoo, tsis yog hais tias kuv tham zoo zoo es kuv yuav yuav, tab sis kuv yeej hais rau nws tias kuv tsis yuav. Ces thaum no txog 30, yuav txog 30 lawm tiag tiag, wb sib tham zoo zoo tas zog. Nws nyiam xa kiag tau ib qho nyiaj los rau kuv hais tias kom kuv coj mus yuav khaub ncaws, coj mus yuav ob peb cev khaub ncaws es thiaj li tau tuaj mus tos nws thiaj tau hnav. Thaum nws xa nyiaj los rau kuv mus yuav khaub ncaws ces ua rau kuv quaj quaj kawg nkaus. Ces nws thiaj li hais rau kuv hais tias yog ua cas kuv yuav quaj ua luaj li. Kuv thiaj hais rau nws hais tias thaum xub kuv yeej tsis xav hais tias kuv yuav vwm thiab kuv yuav nco koj tag npaum li no. Kuv tsuas xav hais tias kuv lam tham koj los laug lub caij lub nyoog, es lam tham koj los ua si xwb, tab sis cas tam sim no kuv tso tsis tau koj tseg lawm tiag tiag. Ces kuv quaj quaj li no rau nws, thaum nws hnov kuv hais li no nws yeej chim chim rau kuv kawg nkaus. Tab sis wb sib tham los mus tau ib lub xyoos lawm ces zoo li tej dab tsi os, wb kuj sib sib swm kawg nkaus li lawm thiab. Ces nws thiaj hais rau kuv, nws ua twb nug noog kuv hais tias yog vim li cas kuv thiaj li hais li ntawd rau nws. Ces kuv quaj quaj, kuv thiaj hais rau nws tias thov kom nws zam lub txim pub rau kuv thiab, vim rau qhov hais tias kuv twb yog ib tug neeg muaj txiv lawm. Kuv twb yog ib tug tib neeg muaj txiv lawm, tab sis daim duab yeej yog kuv tiag tiag. Es yog hais tias nws tsis xav li cas, yog nws nyiam kuv tiag tiag ces kuv yuav muab kuv tus txiv nrauj los mus yuav nws. Thaum no nws hnov li no nws yeej chim chim rau kuv, nws yeej quaj quaj thiab nws hais rau kuv hais tias yog koj twb yog ib tug neeg muaj txiv lawm ces kuv yuav ua ib siab tawm ntawm koj lub neej mus. Tej nyiaj tej txiaj kuv xa los rau koj los kuv yuav xam hais tias kuv muab pub koj, rau qhov wb sib paub tiam no ib zaug. Ntshe kuv yuav muab koj tshem hauv kuv lub siab mus zuj zus lawm vim koj yog neeg muaj txiv. Thaum no mas kuv yeej quaj quaj kawg nkaus rau nws, kuv yeej tu siab kawg nkaus. Ho nyob li ntawm nws los nws yeej tu siab kawg nkaus vim rau qhov nws paub hais tias kuv muaj txiv. Ces nws twb hais tias kom wb sib tso, wb txhob sib tham lawm. Ces thaum no wb twb maj mam sib tso, tab sis cas tso tsis tau li thiab. Txawm nws paub hais tias kuv muaj txiv lawm los nws yeej tseem hlub kuv npaum qub. Ces nws hais rau kuv hais tias, txawm koj muaj txiv lawm los kuv yeej hlub koj npaum qub. Txawm li cas los kuv twb npaj tau lawm ces xyoo no kuv ua los rau Nplog teb, es kuv mam li los mus nrhiav ib tug es los mus nyob koj qhov chaw seb kuv puas nco koj lawm. Ces wb yeej sib tham zoo zoo li ntawd ces thaum nws los txog nram tshav nyob hoom los nws yeej qhia kuv hais tias nws los txog nrad lawm. Ces thaum nws los txog rau ntawm peb lub nroog, ces nws thiaj hais rau kuv hais tias kom kuv tuaj mus ntsib nws, kom kuv tuaj mus ntsib nws es no tuaj mus saib nws ib zaug, rau qhov hais tias wb ua nkauj ua nraug zoo zoo hauv xov tooj xwb, es tsis tau pom lub ntsej lub muag li, es txawm kuv muaj txiv lawm los thov kom tuaj sib pom. Ces thaum no kuv thiaj dag kuv tus txiv hais tias yuav txog 30 lawm, tshuav li ib ob hnub ntawd xwb, es kuv tuaj yuav ib ob ce ris tsho hnav thiab tuaj yuav ib ce khaub ncaws rau nws thiab ib qho rau me nyuam. Ces nws kuj hais tias kuv tuaj los kuv tuaj kuv, rau qhov nws twb tsis paub hais tias kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas no los. Rau qhov hais tias kuv yeej yog ib tug tib neeg tham tham xov tooj tas zog, ces nws yeej tsis paub li. Ces kuv tuaj txog kuv thiaj tuaj ntsib kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas no. Kuv tuaj ntsib kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas no, ces wb sib pom wb kuj sib sib nyiam kawg nkaus. Ces kuv tuaj ntsib nws ntawm taj laj, ces nws kuj coj kuv mus rau tom nws qhov chaw so. Thaum nws coj kuv mus txog qhov tom nws qhov chaw so, ces wb sib tham hauv xov tooj, wb yeej ua niam txiv zoo zoo hauv lawm thiab. Ces nws thiaj hais rau kuv hais tias txawm kuv muaj txiv lawm los nws yeej tsis xav li cas, tab sis nws los deb deb tag npaum los es thov kom kuv muab kuv txoj kev hlub rau nws ib zaug xwb ces nws yeej zoo siab hlo lawm, es nws mam li ua ib siab muab kuv tshem tawm hauv nws lub siab mus. Thaum no mas kuv los kuv yeej quaj kawg nkaus, ho nws los nws yeej quaj kawg nkaus. Ces wb thiaj li tau pw ua niam txiv ib zaug ntawd tag, kuv thiaj rov qab los mus tsev. Thaum no mas ua rau kuv thiab kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas wb no haj yam sib nco heev. Ces wb haj yam hu xov tooj sib tham heev tshaj qub lawm thiab, tab sis nws kuj muab tau nyiaj me ntsis rau kuv ces kuv nqa mus qhia kuv tus txiv hais tias yog kuv tuaj lav nyiaj. Ces tau ob peb hnub tom qab xwb ces nws yeej ua loj ua luag hais tias kom kuv cia li rov qab mus ntsib nws. Ces kuv thiaj dag rau kuv tus txiv hais tias hluas nraug rov qab xa nyiaj los rau kuv lawm es kuv yuav rov qab tuaj lav nyiaj. Thaum no kuv tus txiv lawv txom txom nyem ces lawv yeej tsis paub khwv li. Kuv tus txiv nws yeej tsis tshua quav ntsej pes tsawg vim rau qhov nws tsis paub hais tias hluas nraug twb los lawm, nws txawm xav hais tias nyob puag tim Amelikas xwb ces nws yeej tsis tshua quav ntsej kuv. Ces thaum no kuv rov qab tuaj ntsib kuv tus hluas nraug Hmoob Amelikas no. Thaum kuv tuaj ntsib nws ces wb txawm sib tham zoo zoo thiab nws txawm sib tau loo hais tias yog li ntawd ces cia kuv txiav txim siab muab kuv tus txiv nraug los mus yuav nws. Ces wb pw ua ke ib hnub twb yuav tsaus ntuj twb tas lub nyas tsheb khiav tawm los mus. Ces nws thiaj muab tau ib qho nyiaj rau kuv, ces kuv thiaj tawm los mus. Rau qhov hais tias ib txwm kuv yuav kuv tus txiv mas kuv tus txiv txom txom nyem kawg nkaus. Niam pog thiab txiv yawg lawv los txom nyem kawg nkaus li, ib txwm kuv tus txiv yeej txom nyem heev li. Thaum no kuv los paub kuv tus hluas nraug Hmoob Amelikas no ces zoo nkaus li qhov twg los lawv cev nyiaj lawv hlo rau yus xwb ces ua rau kuv lub siab lub ntsws tawg ntsoog tag. Ces txawm kuv muaj ob tug me nyuam los zoo li kuv cia li tsis hlub nkawd li lawm thiab. Ces kuv thiaj li los tsev. Thaum kuv los txog tsev ces kuv txawm pib ua phem rau kuv tus txiv. Kuv nqa qhov nyiaj no los rau kuv tus txiv ces kuv txawm pib ua phem rau kuv tus txiv. Kuv hais rau kuv tus txiv hais tias lub neej zoo li no xwb ces kuv tsis xav yuav kuv tus txiv lawm. Ces thaum no kuv tus txiv txawm pib sib ceg, wb sib sib ceg tas zog. Ces kuv tus txiv thiaj npau taws, nws thiaj li muab kuv cov xov tooj tsoo tawg tag nrho du lug, nws hais tias nws tsis pub kuv tham lawm. Ces thaum no kuv tsis muaj xov tooj siv lawm thiab, ces kuv kuj nco tsis tau kuv tus hluas nraug Hmoob Amelikas no tus npawb lawm thiab lauj. Ces twb tau ob peb hnub tom qab, ces kuv mam li rov qab mus yuav tawm lub xov tooj los ntsaws kuv tus npawb. Ces thaum no ntshe kuv tus hluas nraug Hmoob Amelikas no nws yeej paub hais tias wb muaj teeb meem lawm. Ces nws thiaj li rov qab mus rau sab Amelikas lawm, ces nws mus txog tid nws mam rov qab hu los rau kuv hais tias nws twb rov qab mus txog rau tim Amelikas lawm, es kom kuv kav tsij muab kuv tus txiv nrauj es nws mam li los yuav kuv. Ces thaum no ua rau kuv lub siab haj yam tsis tus, kuv haj yam tsis xav yuav kuv tus txiv lawm thiab. Ces kuv tus txiv txawm sib sib ceg tas zog los kuv tus txiv yeej tsis kam nrauj kuv li. Vim rau qhov hais tias kuv tus txiv los yog ib tsev neeg txom txom nyem tas zog. Ces txawm koj yuav muab lawv cem ciaj dev, cem ua dev ua npua los lawv yeej tsis, no txawm nws chim chim rau koj los nws yeej tsis hais txog qhov nrauj li. Txawm kuv muab nws cem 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 pov khawv los nws yeej tsis teb yus li. Thaum no ua rau kuv chim chim siab kawg nkaus. Ces kuv thiaj khiav tuaj mus rau tom kuv niam thiab kuv txiv lawv, kuv yeej hais rau lawv hais tias txawm ciaj thiab tuag los kuv yuav tsis yuav kuv tus txiv no lawm. Lawv hais rau kuv hais tias yog vim li cas kuv thiaj tsis kam yuav, kuv yeej qhia ncaj qha hais tias kuv tus txiv no txom txom nyem tas zog li, txij hnub sib yuav los txog niaj hnub niam no los yeej kwv tsis tau ib txhiab nyiaj. Hnub sib yuav kiag ntawd los tej nyiaj ua tshoob kuv niam thiab kuv txiv lawv muab phij cuam los coj mus them niam pog thiab txiv lawv tej nyiaj txais tuaj yuav kuv xwb. Yog lub neej zoo li no xwb ces kuv tsis kam yuav lawm. Thaum no kuv tus txiv yeej quaj thov kuv kawg nkaus hais tias kom kuv tsis txhob muab nws nrauj, los kuv yeej tsis ntsia nws ncaj vim rau qhov kuv yeej paub hais tias yog yus nyob ntxiv mus ces yus muaj me tub me nyuam thiab lub neej haj yam yuav txom nyem tshaj no xwb. Es cia kuv txiav txim siab mus tham dua tus tshiab, mus yuav dua tus tshiab. Es cia kuv mus deev tus tshiab es kom kuv lub siab lub ntsws txhob nyob ntawm nws lawm thiab. Es cia kuv muab kuv lub siab coj mus faib rau lwm tus thiab es kom kuv txhob nco nco nws. Kuv yeej hlub nws kawg nkaus tab sis lub neej txom nyem dhau lawm, ces kuv nyob nrog txoj kev txom nyem no mus tsis tau tag ib txhis thiab. Yus tej phooj tej ywg, lawv thiab yus yog ib phaj neeg xwb tab sis yog mus ua ke ces yus zoo ib yam lawv nyiam lawm xwb. Yus muab xav li no ces chim chim yus siab kawg nkaus li thiab. Ces thaum no kuv yeej tuaj yeem kho kuv tus txiv ib puas tsav yam du lug tab sis yeej yog kuv tus hluas nraug Hmoob Meskas no xa los. Ces kuv yeej chim chim siab hais tias yog vim li cas thaum ub kuv tsis mloog kuv niam thiab kuv txiv lus. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib txwm hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob mus yuav kuv tus txiv no, vim rau qhov hais tias kuv tus txiv no lawv tsev neeg yog tsev neeg txom txom nyem kawg nkaus. Tab sis kuv yeej tsis mloog kuv niam thiab kuv txiv lus. Ces los txog hnub no kuv twb muaj ob tug me nyuam lawm thiab mas ua rau kuv mob mob siab kawg nkaus. Ces kuv thiaj li tuaj yeem kho kuv tus txiv thaum kuv tus txiv ib sib nrauj tag. Kuv rov qab los mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Thaum kuv los mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob, ces kuv tus hluas nraug Hmoob Meskas no nws yeej xa xa nyiaj rau kuv thiab nws yeej hlub hlub kuv kawg nkaus. Ces tau ib xyoos tom qab xwb ces nws kuj los tos kuv, tos tau kuv mus tuaj rau sab teb chaws Amelikas no lawm thiab. Es zaj neej neeg los yog zaj tham pem los yog tus me niam laus no nws zaj me neej neeg kuj los xaus li no lawm, nws kuj hais tias kom muab tham rau saum huab saum cua no xwb. Es vam thiab cia siab hais tias nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg los yuav zam lub txim pub rau nws thiab, vim yog nws lub neej txom txom nyem es nws thiaj li txiav txim siab ua siab mus deev hluas nraug Hmoob Meskas. Es txog thaum kawg nws kuj tawm tau ntawm nws lub neej txom nyem lawm thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej cov ua niam ua txiv txhua leej txhua tus koom kuv los txog thaum kawg no, thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb.